Kpọma ye sọ, egi kpọma ire o. Mega suwe yiko ye mi kpọma ye sọ, egi le lọ ma ye kọto. Ọbọma ye sọ, e o, ọbọma ye sọ, e ọbọma ye sọ, egi le lọ ma ye kọto. Mega suwe yiko ye ọbọma ye sọ, egi suwa yo. Mega suwe yiko, bọma ye sọ, egi suwa re o. Ọbọma ye sọ, egi suwa yo. Mega suwe yiko ko, ọbọma ye sọ, egi suwa yo. This quick message because I dey vex this morning. Una good morning, my people. Ọwọ bọma ye sọ, e suwa yiko, ọbọma ye sọ, e suwa ye court. This other message na to my lovely sister Ebony. My sister, awe presenter so amena, awe presenter si na gbọma ma ve Nigeria ni lai we bo agbọma ye mayan. Awe presenter si ni yuhu ememe. Awe presenter si ni ruoruo, awe presenter si ni frustrate. Iyana ni advice we na my sister lovely Ebony. Ima we nu eri advice yan, but jere we ọbọma ye sọ, e suwa yiko. Okay, number two, mami awe presenter na Eddie Murphy wo bo han. Awe iyana ni call we na ni hama we we ebo de we we no hon we. Iyo, my sister Ebony, mukpa mu were ge ọma ne ọma ne Ebony ne ọma ne Eddie Murphy wo bo han e support. Ekeni yana end up. Mukpa mu were ge ema ya fẹfẹfẹ ni all these presenters eri obo yo iyeke. Ema ya fẹfẹ ni ya e support. I onu we ne Ebony no teme. Mukpa mu were ge e. Ve ne life oge ma ni je ebe dele na. Umana ho nu end up. You need to torchlight all the people when all these presenters don support. How e end? Who carry advice from anybody? You need to go look the antecedent of the person wey dey advise you. The third point in the only rienu Ebony. Awe presenters na ni tie we na ni kama we we nu ge imia nu continue. Igu wo a superstar, wo a talented light, wo a nenemi nenemi. Mukpa mu were ge de mono u na agbanya hin, de ma na agbon ma ya hin, because o ma na agbon ma e, o we o na agbon ma vi wa e. O ma na agbon ma ma no ho hua. Wa mukpa mu were gi ya na ni advice we na ni. All the presenters in the advice we. Emeri Edos, single mother, no biele ne, ovie Cameroon, ni Alessia. No kpa no re Holland, no re Belgium, single mother, no future, no husband. Awe igbo smokers. Ni re Germany ni advice we. Odo ba me no ho hua. Lazy, jobless, illiterate people. Ni ya like we bo. Eddie Murphy na ame. African shopping no system. Awa. But oho hua. You ga kpa ne government rie ni ya ba. Ye wa wo han we open and close. So when e otemege Ebony no to no ma. I onu mukpa mu were ga we presenters in the advice we. Mukpa mu were ge e, because a presenters in the advice we ni support we. No kpa no we the other one ni gugu amedero. She's a single mother. Awe yana ni we video happy we na. Ebony Obasuyi, my lovely sister. Iya frustrate ye we bo. They be single mothers, single mothers with no paper, single mothers with no work, single mothers with no head, single mothers with no future. Iya huomi, iya mo bomo we, we ne Ebony, eh? U we seti kokiyan mi viyan for as long as you want, because o bo gbiyan. So my sister, use your head. Don't be carried away with all these frustrated single mothers, lazy youth. Ne government koko ve Germany. Ne government kokiri yan na ya ma ewu, government kokiri yan ni ya ve Germany, government kokiri yan ni ya ve Holland. E government koki vbe iran ne iran vbe Belgium. E government ọ koki iran single mothers. Imagine, you need to torchlight the life of the people wey dey advise you. If they have been able to put their own life together, di iran sẹtin dọlọ agbọn iran yi, a ma wẹ ne ọ sẹtin dọlọ ọghọmwa vbe yi. My sister Ebony, use rere wẹ. Okay, ọghọmwa ne ọ ma vbe owa, ọ ma vbe ugbo, ọ ma vbe ẹki. Wẹ te kpa vbe na, u rrie Asaba, u rrie Eko, u rrie anywhere ya act, is within your right. But uyinmwẹ na ne uwẹ yin, uyinmwẹ ọmwa, ukpọn na tan ye ovẹn nọ. Okay, all this Asaba, all this international Nollywood ne uwu rrie, they no deaf, they no blind, they see everything wey dey go on. Okay, so then if you join them, iran ti ye khue accept wẹ, but that one no change the fact wey they know you to be person wey no get character. Do na khian vbe kpahiẹn eran rre, kpa with this signboard of bad character. Is not a good picture on you. Avbe iran na ni khama wẹ na wẹ ne u continue, iran ma like wẹ. Because Asaba ni ne u rrie, Nollywood on top ne u rrie ni, ẹvbo ne rules ye, ne rules and regulation ye, ẹrọ, my sister. Ẹgian i assassinate character wẹ. Do na dobọ a rrie Asaba. Emwa eso ivbi Ẹdo rrọọ, ivbi Igbo eso rrọọ ni zẹ Ẹdo sẹ ivbi Ẹdo, ne iran sẹtin explain emwi iran hia fẹfẹfẹ ne ọ sunu ma iran. Do na rrie anywhere vbe akhuẹ, u mwẹ any stain, u mwẹ any comma, ma miẹn character na. Ọghe a rrie ọghọ nene isẹ ọmwa na, u na vbe mu aro industry ọvbehe vbe akhuẹ, you go still get problem with them. They can never accept you as a fresh person ne ọ mwẹ respect. They go always, always use that eye gha ghe wẹ, zẹ vbe ọmwa ne mwẹ respect, zẹ vbe ọmwa ne mwẹ regard. Ẹmwẹ vbene iran claim ghe iran love wẹ sẹ, avbe saboteur iran khian ye ya ghe wẹ. Ọ wẹ owa a ke ye okuo rre, ne a na khọn mu obọ yan kẹga. My sister Ebony, ẹ danmwehọ iran ni ru wẹwẹwẹ vbe live video na, this live video presenters ni rre Germany, ni rre Belgium, ni rre anywhere, iran frustrate. Ya ghe emwa ya fẹfẹ foundation ya ne iran e support. Iran agbọn gbe foundation ni ya. Emwi ya fẹfẹ ne Eddie Murphy vbe ọvbokhan rẹn, vbe avbe presenters na fẹfẹ rhie obọ yi, ne ọ ma rẹn rre rọkpọrọkpa. Ya ghe, ne ọ ma rẹn rre rọkpa, ẹgian deceive wẹ. Ọnii na bolo fua. My sister, do na ghughu deba, apologize, clean your name, clear your record, and go your path. Make sure wẹ u ma rhie any advice from all these sick live video presenter ne ọ ma sẹtin organize life iran. Eddie Murphy a brag every day vbe live video wẹ irẹn more than 20 years vbe ẹvbo ebo. 20 years vbe ẹvbo ebo that cannot boldly feed his children. Ẹ mwẹ one hotel, ẹ mwẹ one shopping complex, ẹ mwẹ one open business na advertise 24 hours in a day, acclaim to his name. He is frustrated, he is useless. Ọmwa ne ọ ma he wu ne government gu koko ọmọ, uwẹ nẹ ọtẹn mwẹ ghe Sandra, ọtẹn mwẹ ghe, sorry to say, Ebony, uwẹ ya danmwehọ Mary Edos, ne ovbi Cameroon lẹsẹ a. Ọ enọkpa na wẹ igbo smoker, avbe emwa ni ho hua ye ẹvbo ebo, ni ye 20 years ibo owa, no achievement, nothing, nothing. My sister Ebony, use rere wẹ. Ọ wa kẹ mwẹ ọkpa ma, u mẹ wọn ọsẹ ku ọ khin ui. Ẹgian mu agbọn rhie, avbe ne iran ya mu ọghe iran rhie vbe ẹvbo ebo, ne iran na miẹn ukhun depression, ene hia na frustrate. Igbo egbe poverty, ekankan ikiọ poverty, ehia frustrate. Okay, many of these presenters, ukhun emwemwe iran e, ebo emwemwe iran mu mwẹ obọ. They say too much of everything is bad, eh? Ọmwa yu ra wo we veva. A career nu build over the years, Ebony. A career nu build over the years, Ebony. Udo giawo danyo. Awe igbo smoker. Awe single mother ni frustrate. Awe mani ma ewu ne government gu koke mo. Awe mani rewe bo for 20 years. No ye begging. Nene a company of their own. A German machine. Ime ere Nigeria, ime e one day. Wa we teme ni dion, wa we ti je me, wa we e ti my son ni re Germany. With the level of their success, ni ma mi ere Nigeria we do, mana do mo pe ni ni a German machine. Yet, e Germany ne, nana mo pe ni no ma run de fe vi go no me. Edele nana, e Germany ni ya ni bun na ho a, ve ne jimo fi wo wo ha ije. E Germany o ma no gi re we bo ma make e o ho a. Unwe ni agwe edimofi wo wo kan yan gi me new work. Awe ru wala, e gi me ya blackmail ya, e gi me ya blackmail me, blackmail scheme ya. E gi me ya blackmail Destiny Ebagwa. E gi me ro pa ya blackmail ya. O ha me ye wo wo kan gi je. Iye wo wo kan ga ila dian.